די ערשטע נאכט פון ראש השנה פירט מען זיך אז מען עסט זאכן וואס זענען א גוטער סימן פארן גאנצן יאר, איז די ערשטע זאך וואס מען עסט איז א עפל איינגעטינקט אין האניג, און מען זאגט יהי רצון שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. פארוואס טינקט מען עס איין אין האניג? פארשטאנדיג, ווייל מען וויל איינטינקען אין א זאך מען זאל קענען זאגן שנה טובה ומתוקה. פארוואס עפעס דווקא א עפל? איז עס שטייט נישט אין שלחן ערוך דער טעם אויף דעם. באמת געפינען מיר א עפל אויכעט ביי פסח. פסח ביי די חרוסת פירט מען זיך אריינלייגן דארטן עטליכע מינים, שטייט אין שלחן ערוך מען לייגט אריין אזעלכע מינים וואס האט א שייכות וואס אידן ווערן גערופן מיט די מינים אזוי ווי אגוז וואס די אידן ווערן אנגערופן אגוז. פארוואס עפעס לייגט מען אריין א עפל אין דעם חרוסת? שטייט דארטן וויבאלד שטייט אין פסוק תחת התפוח הורדתיך ווייל דארטן בשעת ס'איז געווען די גזירה אויפן האבן קינדער האבן זיי דארטן געהאט די קינדער און שפעטער זיין זיי איינגעזונקען אין דער ערד און שפעטער זיי ארויסגעגאנגען זה קלי ואנוהו איז עס א גאנצע זאך וואס מען וויל עס דערמאנען ביי די נאכט פון יציאת מצרים דערפאר מאכט מען דעם רמז אויף א תפוח. דאס האט דאך ניט קיין שייכות צו ראש השנה, און אידן ווערן דאך נישט גערופן אויפן נאמען פון תפוח. עס ברענגט זיך אראפ אין די מפרשים פון נאך פון מהריל אז דאס איז על פי קבלה. מיר ווייסן על פי קבלה ס'איז פארהאן חקל תפוחין קדישין, און במילא איז תפוחין ווייזט עפעס דארטן אויף גאר א הויכע דרגה און דאס וויל מען ממשיך זיין פון דארטן אין ראש השנה די המשכות. אבער לפועל פירט מען זיך אז מען טינקט איין א עפל אין דבש און מען זאגט יהי רצון. שפעטער נאכדעם וואס מען עסט דעם עפל, עסט מען נאך זאכן וואס האבן א סימן טוב, ווי עס ברענגט זיך אראפ אין שלחן ערוך אז מען פירט זיך עסן א רימון, וויבאלד א רימון האט אסאך קערנדלעך, און ס'זאל זיין א סימן טוב אז ס'זאל זיין זכויותינו כרימון. אין דעם פירט מען זיך אז מען זאגט נישט קיין יהי רצון, אבער מען עסט דאס, אזוי שטייט דארטן אז מיר זאגן נישט קיין יהי רצון, דעם יהי רצון זאגן מיר נאר אויפן עפל, אבער מען עסט אויכעט א רימון. במילא עסט מען א עפל מיט א רימון. דער חילוק צווישן דעם עפל מיט דעם רימון איז אז דער רימון איז פון די שבעת המינים, און דער עפל איז נישט פון די שבעת המינים. בדרך כלל אז מען עסט צוויי פרוכט וואס איינע פון שבעת המינים דארף מען עסן פריער דעם שבעת המינים, וואלט מען געדארפט עסן פריער דעם רימון. לפועל טוט מען נישט אזוי, מען זאגט דעם בורא פרי העץ אויפן עפל, און מען זאגט יהי רצון אויפן עפל, און מען עסט דעם עפל, און שפעטער עסט מען דעם רימון אויך. איז שטייט אויף דעם אין שלחן ערוך אז בשעת מען דארף עסן די שבעת המינים במה דברים אמורים אז דער וואס איז נישט פון שבעת המינים איז א פרי וואס איז נישט א זאך וואס מען וויל עם ספיציעל עסן וואס ער איז א חביב, ווי אז ער איז א חביב קען מען עם עסן פריער, דא זעען מיר אז דער עפל איז א חביב. פארוואס? ווייל אויף אים, מיר זעען דאך אז אויף אים זאגט מען די ברכה דעם יהי רצון, נישט אויף די אנדערע זאכן. איז ער חביב. במילא זאגט מען אויף אים דעם העץ, כאטש ער איז ניט פון שבעת המינים, און מען עסט אים, און שפעטער עסט מען מיט די ברכה דעם שבעת המינים דעם רימון אן א ברכה. נישט ביי יעדן איז עס חביב. וואס? מען עסט עס ערשט ווייל די מנהג איז אזוי, נישט ווייל עס איז געשמאק אדער חביב. פארוואס זאל זיין דער מנהג פארקערט פון שלחן ערוך? שלחן ערוך שטייט אז אלעמאל בשעת מען עסט צוויי פרוכט דארף מען עסן דעם שבעת המינים פריער, האט מען געדארפט עסן פריער די שבעת המינים. מען קען נישט קובע זיין וואס איז חביב פאר אלע מענטשן. דאס גופא וואס דער מנהג איז אז מען זאל דווקא אויף דעם זאגן דעם יהי רצון, ווייזט דאס אז אין דעם מנהג איז ער האט א חביבות. נישט מצד די מנהג קעגן די הלכה, מצד די מנהג ווערט ער א חביבות מצד די מנהג. עד כדי כך אז ס'איז איינמאל געוועזן מ'האט פארגעסן ביים רבי'ן, מ'האט פארגעסן אויפן צווייטן floor דארטן, איז האט מען פארגעסן ברענגען דעם רימון אוועקשטעלן אויפן טיש. האט דער רבי געפרעגט פארוואס ברענגט מען נישט דעם רימון, האט מען געבראכט דעם רימון, האט ער געווארט ביז מען האט געבראכט דעם רימון, און שפעטער האט ער געזאגט א עצה אויף דעם עפל און געגעסן דעם עפל און שפעטער דעם רימון. איז זעט מען אז ער האט מדייק געוועזן אז ס'זאל זיין דערביי און פונדעסטוועגן זאל מען זאגן אויף יענעם פריער. על כל פנים דאס איז די צוויי פרוכטן, מען עסט נאך זאכן פאר א סימן טוב, דער קאפ פון פיש מיט נאך זאכן מערן, אבער לפועל די פרוכט וואס מען עסט צום אנהויב פון סעודה איז די צוויי זאכן, דאס איז די ערשטע נאכט, די אלע סימנים און די סימן טוב עסט מען אלץ נאר די ערשטע נאכט נישט די צווייטע נאכט. קומט אבער די צווייטע נאכט עסט מען א פרי חדש. פארוואס עסט מען א פרי חדש? וויבאלד מען וויל קענען זאגן די צווייטע נאכט שהחיינו, איז דער דין איז אז מען זאגט סיי ווי סיי שהחיינו. פארוואס זאגט מען סיי ווי סיי שהחיינו? ס'איז פאראן א מחלוקת אין דעם, וואס בדרך כלל איז בשעת ס'איז געוועזן דער בית המקדש און בשעת ראש השנה איז אפטמאל געוועזן דער עיקר דער ערשטער טאג, אז די עדים זענען געקומען פריער, אפטמאל געוועזן בעיקר דער צווייטער טאג בשעת די עדות זענען געקומען שפעטער, און אפטמאל איז געוועזן ביידע טעג יום טוב ווייל די עדים זענען געקומען א מנחה למעלה, מ'האט נישט געוואלט מאכן א תקנה ווייל ס'וועט זיין נתקלקלו בשיר האט מען מתקן געוועזן מ'זאל נישט מאכן, במילא בלייבט דאס ביידע טעג. און ממילא הייסט עס א יומא אריכתא לגבי די אלע זאכן פון ספיקא דיומא מאכט מען נישט ראש השנה, אבער קומט צו שהחיינו איז דאך סוף כל סוף געוועזן א שהחיינו, אפשר איז דער צווייטער טאג דער עיקר, במילא די אידן אין זמן הגלות אין זמן הבית האבן זיי אין חוץ לארץ האבן זיי געזאגט די שהחיינו דעם צווייטן אויכעט מצד ספיקא דיומא איז אויכעט געוועזן, און ממילא זאגן מיר סיי ווי שהחיינו. פון דעסטוועגן איז פאראן א דעה וואס מען זאגט ניט שהחיינו. במילא זאגן מיר אז עסן מיר א פרי חדש. איז דער עפל מיט דעם רימון עסט מען דעם ערשטן נאכט און דעם פרי חדש עסט מען דעם צווייטן נאכט. פון דעסוועגן איז פאראן א חילוק צווישן דעם פרי מיט דעם פרי. באמת איז לכתחילה געוועזן דער מנהג ביז תש"ט. אז סיי דעם דעם פרי חדש און סיי דעם עפל מיט דעם רימון פלעגט מען עסן פאר דעם וואס מען האט זיך געוואשן, גלייך נאך קידוש. תש"ט האט דער פריערדיגער רבי געזאגט אז דער מנהג דער עיקר מנהג איז אז מען זאל עסן דעם פרוכט פון פרי חדש זאל מען עסן גלייך נאך קידוש, און די עפל מיט דעם רימון זאל מען עסן נאכדעם וואס מען וואשט זיך די תחילת הסעודה. איז אזוי ווי דער פריערדיגער רבי האט אנגעוויזן דאס דעם רעבן, ער האט געוואלט מען זאל זיך אומעטום פירן אזוי, איז פאר ראש השנה האט ער ארויסגעשיקט א טעלעגראמע צו די מרכזים פון חבד איבער דער וועלט, אז דער מנהג איז אז דעם ערשטן נאכט איז דאס נאכן וואשן זיך און דעם צווייטן נאכט איז גלייך נאך קידוש. האט מען זיך אזוי געפירט. נאך ראש השנה האט מען אימיצער געשיקט א בריוו, וואס איז טאקע דער חילוק? דא עסט מען א פרוכט און דא עסט מען א פרוכט, פארוואס דאס זאל זיין פארן וואשן זיך און דאס זאל זיין נאכן וואשן זיך? ענפערט דער רבי אין א בריוו, ווי מיר זעען דא צום סוף, והחילוק פשוט, אכילת התפוח טוב יותר שתהיה אחרי נטילת ידיים, כדי לסמוך הקידוש לסעודה עד כמה שאפשר, זיך קידוש במקום סעודה איז בעסער וואס נענטער דער קידוש איז זאל זיין צו די סעודה. אכילת הפרי חדש קודם נטילת ידיים כדי לסמכו לברכת שהחיינו דקאי עליו, מען זאגט דאך שהחיינו ביי קידוש, וויל מען דאך די שהחיינו זאל גיין אויפן פרוכט, איז במילא זאגט מען עס גלייך, עסט מען גלייך דעם פרוכט גלייך נאכדעם וואס מען זאגט שהחיינו. באמת איז ביידע זאכן נישט מעכב, אבער אז דאס אז אזוי איז בעסער. וואו זעט מען אז ס'איז נישט מעכב? ווי זעט מען פון ראש השנה גופא, די ערשטע די צווייטע נאכט פון ראש השנה זאגט מען שהחיינו, און מ'עסט גלייך דעם פרוכט. דאס איז דער שהחיינו פון דעם מאן וואס ער קומט פון שול און מאכט קידוש און זאגט שהחיינו און גלייך עסט מען דעם פרוכט. די פרוי זאגט דאך אויכעט שהחיינו ווען זי צינדט ליכט. איז כדי דער שהחיינו זאל זיין אויפן פרי חדש. דארף מען אוועקלייגן דעם פרי חדש אויפן טיש פאר דעם וואס מען צינדט ליכט, כדי די שהחיינו וואס זי זאגט זאל גיין אויף דעם, הגם זי עסט נישט יעצט, און ס'מאכט ניט אויס, פארוואס? ווייל דער דין איז אז שהחיינו מעיקר הדין אויף א פרוכט קען מען מאכן גלייך ווען מען זעט עס. נאר צוליב סיבות האט מען מתקן געוועזן אז מען זאל נישט מאכן גלייך יענץ, מען זאל ווארטן ביז מען וועט עסן. אבער אין עיקר הדין קען מען פריער אויך. זעט מען אז מען מאכט שהחיינו, און שפעטער גייט נאך דורך א שעה צייט ביז דער מאן קומט פון שול און מאכט קידוש און שפעטער עסט זי ערשט דעם פרוכט. זעען מיר דאך אז מען מוז נישט עסן דעם פרוכט גלייך דעם וואס מען זאגט שהחיינו. דאס איז ביי די ווייב, באמת איז ביים מאן אויכעט די זעלבע זאך, אז מען מוז נישט עסן גלייך, והא ראיה, גוט די צווייטע נאכט עסט מען א פרי חדש און מען עסט עס גלייך נאך קידוש, וואס איז די ערשטע נאכט? עסט מען א עפל מיט א רימון, okay דעם עפל איז דעם דארף מען נישט מאכן קיין שהחיינו, מסתמא האט ער שוין געגעסן עפלעך פאר ראש השנה אויך. א רימון? ס'קען זיין, אבער בדרך כלל עסט מען נישט קיין רימון פאר ראש השנה. איז דארף מען זאגן שהחיינו בשעת מ'עסט דעם רימון? ניין, בשעת מ'האט קידוש, הגם מ'דארף נישט קיין שהחיינו פארן קידוש פארן פרי חדש, אבער מ'האט יעמאלט אינזינען אז מ'וועט עסן דעם רימון. דערפאר בשעת מ'מאכט קידוש דארף מען לייגן דעם רימון אויפן טיש. דער רבי האט אמאל ביי סעודה פון ראש השנה האט מען אים געפרעגט האט ער געזאגט אז ער מאכט נישט מען זאל נישט קוקן אויף דעם וואס ער מאכט נישט קיין שהחיינו אויפן רימון ווייל ווען ער האט געמאכט קידוש האט ער אינזינען געהאט אויפן רימון. דאס איז די ערשטע נאכט. האבן מיר דאך געזאגט אז די ערשטע נאכט עסט מען דעם רימון נאכן וואשן זיך. זעען מיר אז ס'מאכט נישט אויס אז ס'נעמט צייט. פון דעסוועגן איז בעסער, וויבאלד אז די עיקר כוונה איז דער שהחיינו פון קידוש, וויל מען דאס מדגיש זיין, עסט מען דאס בעסער פריער. דערפאר פירן מיר זיך אזוי, דאס איז דער רבי מסביר, אבער נישט אז ס'איז מעכב. און די זעלבע זאך איז אויכעט פארקערט. וואס זאגט ער פארוואס זאל מען עסן די צווייטע נאכט דעם עפל מיט דעם רימון נאכן וואשן זיך? כדי די קידוש במקום סעודה זאל מען אננעמען די סעודה גלייך נאכן קידוש נישט מפסיק זיין מיט א פרי חדש אינמיטן. אין הכי נמי, ס'איז א סברא אז ס'איז בעסער אזוי, אבער ס'איז אויכעט נישט מעכב. וואס אין דעם איז גראדע פארהאן א גרויסע מחלוקת, ווייל דער אלטער רבי ברענגט אראפ אין סימן רמ"ט אין שבת פאר די אנהויב פון הקדמה צו די סעודה, איז דארט נישט רעדט זיך אז מען טאר נישט עסן פאר קידוש אפילו פאר די שקיעה ווייל מען זאל עסן מיט א תיאבון שפעטער דעם סעודת שבת, איז דארטן רעדט ער אויכעט ברענגט ער אראפ א מחלוקת, אמאל מאכט מען קידוש, מיר ווייסן אז ס'איז פראן אז מען עסט צום אנהויב הסעודה א appetizer, אז מען קומט צו א חתונה די ערשטע זאך עסט מען אזא פרוכט צו קריגן אפעטיט און שפעטער וואשט מען זיך. איז די זעלבע זאך וויל ער טון שבת. צו ער מעג צו ער טאר נישט. ער דארף ער האט געמאכט קידוש דארף ער זיך גלייך וואשן. איז פארהאן א דעה אז ער דארף טאקע גלייך וואשן זיך, די אלטע רבי זאגט אז לאו דווקא. דאס וואס יענער זאגט אז מען דארף זיך גלייך וואשן זאגט ער מיט צוויי טעמים. ערשטנס. ווייל ברויט קומט פאר א פרוכט. ברויט איז חיטה ושעורה און די שבעת מינים קומט דאס פריער. דאס איז בשעת סתם אזוי. דא וויל איך דאך עסן דעם appetizer, וויל איך דאך עסן פריער יענץ, איז דאס נישט מעכב. צווייטער טעם איז אז ער מאכט א ברכה שאינה צריכה. עס שפעטער וועט זיין א חילוק פון סעודה וועסטו נישט דארפן מאכן קיין ברכה אויב עס א זאך וואס איז נישט קיין פרוכט נאר דאס איז עפעס אנדערשט אזא מזונות אויף צו איבערבייסן געשמאקע איז דאס אויכעט נישט מעכב. דאס וואס מען זאגט אז ברכה שאינה צריכה דאס איז אויב אימיצער וויל עסן א עפעס א פרוכט פארדעם וואס ער וואשט זיך. ווייל ער וויל משלים זיין צו מער ברכות פון שבת וואס נישטא גענוג ברכות, איז יעמאלט וויל ער משלים זיין א ברכה, הייסט ער מאכט א ברכה שאינה צריכה, יעמאלט איז דאס טאר ער דאס נישט טון, אבער טאמער ער עסט ווייל ער וויל יעצט עסן עפעס אנדערש, מעג ער, ס'איז נישט קיין ברכה שאינה צריכה, און ס'איז נישט קיין סתירה צו מקדים זיין. במילא וואלט נישט געווען קיין סתירה צו די הלכה וואס מ אויב מען וואלט געגעסן דעם עפל מיט דעם רימון פריער און דערפאר האט מען זיך געפירט אזוי. באלד וועלן מיר זען וואס איז נוגע וואס מען האט זיך געפירט אזוי אין די ערשטע יארן אין תש"ד איז פאראן דארטן די שיחות וואס דארטן האט ער געגעסן אויכעט די פרוכט פארן וואשן זיך. אין תש"ט האט ער געזאגט אז דער עיקר מנהג מען זאל עסן דאס נאכדעם און דערפאר האט מען אנגעהויבן פון יעמאלט עסן דאס נאכדעם. איז דאס נאר וואס ער איז מסביר אז דאס איז בעסער אהער און דאס איז בעסער אהין, אבער ס'איז נישט מעכב נישט אהער און נישט אהין. פון דעסטוועגן קומט ארויס פון דעם א גרויסע נפקא מינה להלכה למעשה אין אנדערע זאכן. ובהקדים. מיר האבן גערעדט פריער אז אין תש"ד האט ער נאר געגעסן סיי די נייע פרוכט און סיי דעם שהחיינו האט ער געגעסן פארן וואשן זיך. אז ער האט געגעסן פארן וואשן האט ער געזאגט א בורא פרי העץ. שפעטער איז געקומען די סעודה, האט זיך געוואשן, געגעסן די סעודה, צום סוף סעודה האט מען אים געגעבן קאמפאט, געקומען צו די קאמפאט האט ער געזאגט א בורא פרי העץ. בשעת מעשה האט ער נישט מסביר געוועזן, געקומען אויף מארגן ווען געגעסן די פרי חדש האט ער געזאגט יעמאלט אז דאס וואס איך האב נעכטן נישט געזאגט קיין בורא פרי העץ, דאס וואס איך האב געזאגט א בורא פרי העץ, וויבאלד אז ס'איז פראן א גרויסע מחלוקת אין פוסקים צי דער פרוכט וואס מ'עסט פריער קען מוציא זיין די פרוכט וואס מ'עסט שפעטער אין דעם קאמפאט. וואס? זיכער האט ער געמאכט נאך. יא. האט ער געדארפט. דאס גופא האט ער געזאגט, פארוואס האב איך געטון אזוי? ווייל ווען איך זאג נישט קיין ברכה, און איך האב אינזינען אויף יוצא זיין, וואלט איך געמאכט מיט דעם א פראבלעם. האט ער געמאכט. פארוואס האט ער געמאכט? וויבאלד טאמער ער וואלט נישט געמאכט, און ער וואלט אינזינען געהאט צו מוציא זיין דעם קאמפאט, וואלט דאס געמאכט אז מ'וואלט אריינגעגאנגען אין א מחלוקת. וואס איז די מחלוקת? איז פארהאן א דין אז ערב ביי קידוש אז מען זאגט בורא פרי הגפן טרינקט מען וויין, שפעטער וואשט מען זיך, און אינמיטן די סעודה זאגט מען לחיים. זאגט מען דארטן נאכאמאל בורא פרי הגפן? ניין, ווייל דער בורא פרי הגפן פון פריער גייט שוין אויף שפעטער אויך. פארוואס איז דאס אזוי? און דאס איז אזוי וויבאלד אין קידוש אלא במקום סעודה, דער טרינקען וויין האט איז א חלק פון די סעודה, וויבאלד ס'איז א חלק פון די סעודה איז דאס מוציא די וויין וואס מ'טרינקט אינמיטן עסן. מה שאין כן מוצאי שבת אז מ'מאכט הבדלה און שפעטער עסט מען שלש סעודות, שפעטער עסט מען מלוה מלכה, און אינמיטן מלוה מלכה וויל מען עסן, וויל מען טרינקען, זאגן לחיים, איז דא איז א מחלוקת צו די הבדלה איז מוציא יענעם אפילו מען האט אינזינען. ווי מיר זעען דאס דער אלטער רבי מסביר אין סימן קע"ד דעם ערשטן שטיקל, אז אם שתה יין בפני הסעודה, אפילו קודם שקבע עצמו לסעודה, אין לו צורך לברך על היין שבתוך הסעודה, שנפטר בברכת היין שלפני הסעודה, דאס איז איין דעה. ויש אומרים שיין הבדלה הואיל ואינו בא לשתיה אלא למצוה, ס'קומט נישט צו דורך די סעודה, אינו פוטר היין שבסעודה. במילא האבן מיר א מחלוקת צי די זאך וואס מען עסט פריער און וואס איז נישט א חלק פון די סעודה, צי דאס איז מוציא דאס וואס מען עסט שפעטער. דא איז דאך אויכעט די זעלבע זאך, דער פרוכט וואס מען עסט פארן עסן, צי דאס איז דער פרי חדש, צי דאס איז דער עפל, איז דאס נישט צוליב די סעודה, דאס איז צוליב א טעם. און ווערט דאס נישט קיין חלק פון די סעודה אויב מען עסט עס פאר די סעודה. במילא איז עס וועגן די מחלוקת צו דאס קען מוציא זיין די וואס מען עסט די פרוכט שפעטער אינמיטן די סעודה. באהאלטן זיי. דאס איז אין פשטות די מחלוקת. אבער באמת זעט מען אז ס'איז נישט אזוי. נאך איידער מען גייט צו דעם שלחנו וואס דער אלטער רבי זאגט, ווייסן מיר אלע די זעלבע זאך, פסח. אז ס'קומט צו פסח עסט מען דעם כרפס פארן וואשן זיך, און מען האט אינזין אז עס זאל מוציא זיין די מרור, די מרור איז אינמיטן די סעודה, און דארטן אויכעט דער כרפס האט ניט קיין שייכות צו די סעודה, און פארוואס העלפט עס טאקע? דער טעם וואס דאס העלפט איז ווי דער אלטער רבי פירט אויס דא, אלא אם כן הבדיל על שלחנו ממש, שוין פאראן די חלה ליגט שוין אויפן טיש און יעמאלט טרינק איך די וויין אדער איך עס דעם פרוכט, יעמאלט קען איך יא מוציא זיין לכל הדעות. דערפאר בשעת מען עסט דעם כרפס ליגט דאך שוין די מצה אויפן טיש, ממילא קען עס מוציא זיין די מרור. לפי דעם איז דאך דא אויכעט די זעלבע זאך, בשעת מען עסט דעם פרוכט סיי דעם פרי חדש און סיי דעם עפל מיט דעם רימון, ליגט דאך שוין, איז מען שוין נאך קידוש, ליגט דאך שוין די חלה אויפן טיש, במילא איז דאס על שלחנו, דארף דאס דאך יא קענען מוציא זיין, און וואס איז דא פארט דער פראבלעם? איז אבער דא פאראן א צווייטער פראבלעם, אז דער הבדלה אפילו בשעת ער איז שוין על שלחנו, אדער דער כרפס וואס עס איז שוין על שלחנו, איז טאמער איך מאך נישט גלייך קיין ברכה אחרונה, איז דארף איך מאכן א ברכה אחרונה פארן בענטשן, וויבאלד דער בענטשן גייט נישט אויף דעם וואס איך האב געגעסן פאר די סעודה. און דא איז ווייטער דער חילוק צווישן קידוש מיט הבדלה. בשעת מען מאכט קידוש זאגט מען קיינמאל נישט קיין על הגפן. פארוואס? וויבאלד אין קידוש אלא במקום סעודה, במילא ווערט עס א חלק פון די סעודה, גייט פאר דעם דער בענטשן. אבער אויב מען מאכט הבדלה פאר די סעודה אפילו אויב ס'איז על שלחנו, דארף מען אויכעט נישט, דארף מען אויכעט מאכן על הגפן. במילא וועט דא אויסקומען א פראבלעם, און דעם פראבלעם האט מען דאך פסח אויכעט. פארוואס עסן מיר דעם כרפס ווייניגער ווי א כזית? ווייל אויב מען וועט עסן א כזית און מען וויל מוציא זיין דעם מרור, און ס'איז פארהאן א מחלוקת צו מען דארף מוציא זיין דעם מרור, וועט אויסקומען אז אויב מ'איז מוציא דעם מרור ווערט דאס א חלק פון די סעודה, דארף מען נישט זאגן קיין בורא נפשות. אויב מ'דארף נישט מוציא זיין דעם מרור, איז דארף מען יא זאגן בורא נפשות, גייט מען אריין אין א מחלוקת, דערפאר עסט מען ווייניגער ווי כזית, זאל נישט זיין קיין פראבלעם. דא וויל מען דאך נישט עסן ווייניגער ווי כזית, מען וויל דאך עסן מה שהחיינו וויל מען עסן א חלק חשוב, א שיעור פון כזית, סיי ווען מען עסט דעם עפל מיט דעם רימון, און סיי ווען מען עסט דעם פרי חדש. במילא וועט אויסקומען דא א מאדנע זאך, אז בשעת ער מאכט דעם, ער עסט דעם עפל אדער דעם פרי חדש, איז האט ער ער אינזינען האבן אויף דעם קאמפאט וואס מ'האט געגעסן צום סוף עסן סעודה, און ס'וועט העלפן פארוואס ווייל על שלחנו מ'האט געבראכט שפעטער קאמפאט דארף ער נישט זאגן קיין בורא נפשות, און אויב ער אפטמאל ברענגט מען נישט קיין קאמפאט אדער ער גלייכט נישט דעם קאמפאט איז פארן בענטשען וועט ער דארפן זאגן בורא נפשות, א גאנצע טומלעניש האט מען נישט געוואלט אריינגיין אין דעם. דערפאר האט ער איינגעפירט אז מען זאגט מען עסט א שיעור, פסח עסט מען ווייניגער ווי שיעור מצד דעם זעלבן טעם, און ראש השנה עסט מען א שיעור און מען זאגט בורא נפשות, מען זאגט על אויב עס איז פון די שבעת המינים זאגט מען על הפירות און טאמער ניט זאגט מען בורא נפשות אויף דעם פרי חדש. איז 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 מסתמא האט ער געמיינט די מחלוקת, אבער לפועל אפילו אין א אופן וואס נישטא די מחלוקת וועט דאך בלייבן סיי ווי צייט קאמפלעצירט, אזוי קוקט מיר אויס פשט, ער האט דאך נישט געזאגט וואס ער האט אויסגעטייטשט, מיר ווייסן דאך נישט פונקט וואס ער האט אויסגעטייטשט, ער האט געזאגט ס'איז פארבונדען מיט א מחלוקת, זעען מיר אז ס'איז פארבונדען מיט א מחלוקת. דארט איז נישט געווען א שולחנו ממש. איך, ס'קען נישט זיין, ווייל מ'עסט דאך נאכן קידוש, די קידוש דארף זיין ווען ס'איז שוין פארהאן די חלה, דערפאר ווייס איך נישט, איז א פראבלעם בלייבט, אבער נישט אויף אזויפיל די מחלוקת. דאס איז אלץ וועגן דעם נייעם פרוכט וואס מען עסט פארן וואשן זיך. מה שאין כן דעם פרוכט וואס מען עסט נאכן וואשן זיך, וואס דאס איז דער עפל, איז יעמאלט איז זיכער נישטא קיין פראבלעם, סיי ווי סיי דארף מען נישט מאכן קיין ברכה אחרונה ווייל ס'איז אינמיטן דעם עסן, און סיי ווי סיי האט מען קען מען אינזין האבן אז מ'וועט האבן קאמפאט, נישט געבן קאמפאט איז נישט, סיי ווי סיי בייט עס נישט. עס זאגט אז די צווייטע נאכט דארף מען מאכן א ברכה אחרונה פאר פאר מען וואשט זיך? יא, אזוי פירן מיר זיך. די ערשטע נאכט. קוק אין נומער 8, קוק אין נומער 8, האט דער פריערדיגער רבי געזאגט אין תש"ח, ברכת שהחיינו תיכף אחר קידוש קודם נטילת ידיים, על שיעור כזית ולעשות ברכה אחרונה. אויב ער האט אינזין צו עסן מיטן סעודה אויך א שטיקל פייער. אבער אויב עס וועט זיכער זיין וועט לכאורה וועט מען קענען באווארענען, אבער ער האט נישט געוואלט אריינגיין, ער האט נישט וויסן צו צו ס'וועט זיין צו וואס, האט ער געזאגט מאך אחרונה און שפעטער מען עסן נאך א שטיקל וועט מען מאכן נאכאמאל א בורא פרי העץ. אויב עסט וואס מיט די סעודה אויף קאמפאט וועט עס העלפן? אויב מען וועט עסן קאמפאט. וועט עס נישט וועט עס נישט העלפן, טאמער ער זאגט דאך די ברכה אחרונה וועט עס נישט העלפן, אבער דעם אבער די ערשטע נאכט. אויב ער וואלט אינזינען געהאט לכאורה און ער וואלט געווען זיכער אז מען וועט אים ברענגען, איז לכאורה קען זיך נישט מאכן א כלל אימיצער פירט זיך און ברענגט, קען זיך נישט מאכן כלל אז פאר אלעמען, קען זיין אמאל אימיצער וועט מען נישט ברענגען, במילא וועט וועט ער ווערן דארטן א גאנצע שאלה צו ער זאל זאגן א ברכה אחרונה, האט ער נישט געוואלט אריינגיין אין דעם. ער האט געזאגט ער וויל נישט אריינגיין אין דעם, האט ער שוין צוגעגעבן אז די פארהאן א מחלוקת אויכעט, כ'ווייס נישט פונקט ווי אין דעם פאל, אבער על כל פנים דאס איז לכאורה דער טעם. איינער וואס איינער וואס האט זיכער האבן קאמפאט סאו צו. איז אבער לפועל האט אין הכי נמי, לפועל האט ער שוין איינגעפירט אזוי איז געבליבן אזוי איז אזוי טוהן מיר אזוי. נישט א ברכה שאינה צריכה, אויב דו ווייסט זיכער ס'וועט זיין קאמפאט. איך גלייב נישט, ברכה שאינה צריכה איז נאר בשעת מען זאגט עס כדי צו מאכן נאך א ברכה, ווייל מען וויל מאכן נאך ברכות, אזוי פסק'נט דער אלטער רבי, ווי איר קענט זען אין סימן רמ"ט, אז ער זאגט אז די גאנצע ברכה שאינה צריכה דאס איז נאר אויב מען מאכט להשלים מער ברכות, אבער אויב ער כשאוכל קודם הסעודה מחמת שאינו חפץ, איז אזי אינו צריך להקדים, און ס'איז נישטא אין דעם קיין קיין ברכה שאינה צריכה. די ברכה אחרונה איז ווייל איך ווייס נישט, ווייל קען זיין איך וועל דארפן מאכן א ברכה אחרונה. אויב איינער ווייסט, ווייס איך נישט. וואס טוט ער אזוי? ווייל אזוי שטייט אין ספר המנהגים. אויב ער טוט אזוי ווייל שטייט אין ספר המנהגים הייסט עס נישט ווייל ער וויל נישט צוגעבן, איך ווייס איך ווייס נישט וואס צו זאגן. דאס האט שוין הייסט קידוש במקום סעודה? קידוש במקום סעודה איז בשעת מען גייט נישט אוועק, וועגן דעם רעדט ער אין רמ"ט אז אפילו בשעת מען בייסט איבער עפעס אנדערשט איז דאס נישט קיין הפסק, איך וויל עסן יענץ איז דאס נישט קיין הפסק. שפעטער די די ערשטע נאכט מאכט מען דאך שוין אין די סעודה, איז יעמאלט קען מען זיכער אינזינען האבן אט דעם קאמפאט, מען האט נישט דעם פראבלעם. פון דעסוועגן אמאל קען זיין ס'זאל זיין א פראבלעם, און מ'האט געזען אז דער רבי האט געהאט עפעס א הידור אין דעם, כ'וועל נאר מסביר זיין וואס דער הידור אין דעם געווען, ער האט געגעסן דעם עפל, האט ער אויפגעגעסן א חלק פון דעם עפל, א שטיקל פון דעם עפל האט ער געלאזט ביי זיך אויפן לעבן טעלער, און ס'איז געבליבן ליגן דעם גאנצן סעודה. צום סוף סעודה, מ'האט געענדיגט די גאנצע סעודה, האט מען געבראכט קאמפאט, האט ער גענומען יענעם שטיקל עפל, אריינגעלייגט אין קאמפאט און געגעסן ביידע צוזאמען. וואס איז דער טעם? עס קען זיין ער האט געהאט נאך טעמים, אבער אין טעם אין פשטות על פי הלכה וואו מען געפינט אזא מין סארט זאך איז בשעת מען עסט א פרוכט און מען ווייסט ניט צו מ'וועט שפעטער האבן נאך פרוכט צו נישט. און שפעטער האט מען געבראכט נאך פרוכט. איז דארטן דער דין, פאראן א מחלוקת אין דעם, אבער דער דין איז אז אויב האט מען געבראכט א צווייטן פרוכט, אויב עס איז נאך געבליבן פון דעם ערשטן פרוכט, איז נאך די ערשטע ברכה נישט נתבטל געווארן, נישט ער האט נאך נישט מסיח דעת געוועזן, ווען ליגט נאך פון דעם ערשטן פרוכט, און אויב ער האט נאך נישט מסיח דעת געווען פון דעם ערשטן פרוכט און ברענגט אים א צווייטן פרוכט, איז דארף ער נישט זאגן קיין בורא פרי עץ אויפן צווייטן פרוכט אויכעט. מה שאין כן אויב ער האט שוין געענדיגט די ערשטע פרוכט און שפעטער ברענגט מען א צווייטן פרוכט איז יעמאלט איז א מחלוקת. אין אונזער פאל איז דאך נישט שייכות אויף אזויפיל ווייל ער האט ערשטנס האט ער געוואוסט אין פשטות ניט אים ברענגען קאמפאט און צווייטנס אפילו נישט איז גייט מען דאך ביי בשר ד' בעל הבית איז דאך נישט אזוי געפערליך אבער ס'איז דאך פארהאן אפט מאל וואס ס'איז נישט גענוג און בעסער האבן בלייבן פון דעם ערשטן איז קען זיין דערפאר האט ער על פי הלכה געוואלט אויכעט זאל בלייבן פון דעם ערשטן אפילו נאר אויף אזא אופן וואס יעמאלט איז לכל הדעות דארף מען נישט מאכן דעם ערשטן נאכט קיין בורא פרי העץ אויפן קאמפאט. נישט געמאכט א ברכה אחרונה אויך נישט. און אז מ'עסט אינמיטן סעודה מאכט מען נישט קיין ברכה אחרונה, סיי ווי סיי דארף מען נישט מאכן, אז מ'עסט נאכן וואשן זיך איז דארף מען קיינמאל נישט מאכן קיין ברכה. ער רעדט וועגן די ערשטע נאכט. די ערשטע נאכט, די צווייטע נאכט האט ער געזאגט האט ער געזאגט על העץ נאכן רימען פארן וואשן זיך, במילא האט ער געדארפט מאכן א בורא פרי העץ אויפן קאמפאט, מה שאין כן די ערשטע נאכט האט ער געגעסן שפעטער אינמיטן סעודה און פון דעסטוועגן האט ער געלאזן א שטיקל, ווייל אמאל איז העלפט עס מערער אויף צו מחבר זיין.